Фӕндзай рӕдыдӕй фылдӕр сбӕрӕг кодтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн рагагъоммӕ дӕттыны рӕстӕг. Уый тыххӕй кусӕг къорды ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Сӕрдариуӕг дзы кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Ирина. Людмила Башарина куыд зӕгъы, афтӕмӕй рӕдыдтытӕ бирӕ уыдысты. Ацы аз фӕлварӕн лӕвӕрдтой 200 адӕймаджы, сӕ фылдӕр ивгъуыд азты рауагъдонтӕ. Рӕдыдтытӕ уыд фылдӕр куыстытӕ бӕрӕг кӕнгӕйӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дыууын ӕртӕ куысты нӕ банымадтой. Фӕлварӕн ногӕй раттыны фадат уыдзӕн фидӕны аз. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фӕткхӕлдтытӕ скодтой куыд рауагъдонтӕ, афтӕ мадзаларазджытӕ дӕр. Ӕмбырды ма се ргом аздӕхтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн фӕткмӕ дӕттыны рӕстӕгмӕ. Дыууын ӕвдӕм май райдайдзӕн, ахӕсдзӕн фыццӕгӕм июльмӕ. Фыццаг бон дӕтдзысты географи ӕмӕ литературӕ. Ныридӕгӕн фӕнысан кодтой 4270 адӕймаджы. Се хсӕн куыд ацы азы рауагъдонтӕ, афтӕ ивгъуыд азы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма профессионалон училищӕты ахуырдзаутӕй ахуыры ӕвдисӕндар чи нӕ райста ӕмӕ Хуссар Ирыстоны скъолаты рауагъдонтӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн раттынмӕ сын байгом кӕндзысты дыууын фондз пункты. Все процедуры запаковки материалов, все процедуры распаковки материалов и дальнейшей любой обработки, они ведутся строго по под видеонаблюдением. Опять-таки это для обеспечения мер информационной безопасности. Кроме того, распределение участников по аудиториям, это я хочу сказать для того, что каждый год у нас реанимируются разговоры о том, что существуют какие-то специальные аудитории, которые для специальных детей и все остальное. Распределение детей по аудиториям осуществляется автоматизированно компьютером, то есть никто, в общем-то, у нас доступа к этому процессу не имеет в ручном режиме.